nampak nanari kampus kuno Jawa Masalah dari kami dari Sanggar Bujang 9 Kota Batam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakit yang balam coba nabak barabah lalu balaman sayang salam jo sambah lalu salam kembali tak kalau ambo kampanye di ladang urang koto merata barikin patah katipu tak kalau ambo kampanye lah tasuruh jomin yang mengapa sarato urang dan basamu bukan ambo jaga pandai bari basuki lengan baju cindai diambil kabasahan bajai sangkui setiap tapi ada urang kayo coba ngulu limbago kato basambahan tando alamat putih hati talatak pun tiang di hulu di bawah yang tadi asamulo undi yang dahulu tiga lembago yang terjadi padamu sambah menyembah kaduo siriah jobinang katigo baso jobasi sambah menyembah dalam adai tali batali undang-undang tak boleh mani tak pakai di busi bayi mului mani talempong kato baso bayi gulo di bibir dalam jumpa dan piawai adai basamu sopan santun adai dilawi baju memutih adai di sabun baju argo adai di alih para joganya kok dikaji sebelum mudik tahu di angin dan basiri tahu di ombak kepada buat jaleh bana dipasang turun naik kok dikaji tantang si juaro tahu di pulang lepas dijual baik itu mana orang Minang pada legada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan kedua mempelai kami dulu selesai. Kedua mempelai awal dari duduk singgasananya dan kepada hadirin silakan untuk menikmati undangan.